Eliana Bueno, directora de la Defensa Civil en el Magdalena Medio, entregó este reporte debido a que en esta zona del país continuarán registrándose fuertes vientos. Ahorita se van a presentar las lluvias típicas del segundo semestre del año, pero va a haber una presencia del fenómeno del niño fuerte. A partir del mes de abril se ha venido esto, se va a incrementar lo del fenómeno del niño a finales del año. En lo que respecta al nivel del río Magdalena, Bueno respondió. Pues el nivel del río Magdalena se encuentra bajo la cuenca, la cuenca del río del nivel Magdalena siempre se ha mantenido baja, a pesar de que hay lluvia, se ha mantenido baja por los efectos del fenómeno del niño. La directora de este organismo de socorro dijo que hasta el momento no se han registrado más emergencias en esta zona del país.